Laiza buga hkalup hpung hpaji shalat komiti kaw nna lit la woi awn ai hte, taksu shaten hte hpaji ningmu jahpaw hpawng lamang hpe, Laiza buga hpung Mung Seng Yang mare nawku jawng wang kaw Jun 1 ya shani ningmu jahpaw hpawng galaw ai re. Dai ni na aten hta mungkan shara shagu hta hpaji lam yan gaw grau grau nna madang saw jat wa ai hte, Wunpawng ramma ni hku nna mung madang saw ai hpaji hpe manu shadan chye hkaja ra na hte, rawt jat sai mungdan ni hpaji hpe gara masa hku sharin hkaja nga ai lam, hpaji hte Karai masa hpe gara hku shingdaw nna sharin hkam la na lam ni, Dr. Layang Seng Ja kaw nna, dai ni hkawm nga ai Jinghpaw Wunpawng Chyum Tak Kasu a hpaji masa hte shawng lam masing ni hpe woi awn hkaja ai re. Ya na zawn hpaji ningmu jahpaw hpawng hpe nambat langai lang galaw ai rai nna, hpawng lamang galaw ai ya yaw shada lam hpe, Laiza buga hkalup hpung Hkristan hpaji dap, hpaji shalat komiti magam gun, Rev. Lahpai Naw Seng tsun ai. Ya dai ni anhte yawng chye nga hte maren, ning rai na pran wan aten hta e, anhte a ramma shayi shadang sha ni, hpaji sharin sa wa aten hta e, ya na hpaji masa lam ni hpe e, grau na, gara maga de yawng nga ngu hpe lata la na lam ni hpe e, asan sha lu lata la nna, ndai Tsaban 21 a hpaji lam maw ntsa, hpaji kagat shingjawng poi hta e, tinang shadu mayu ai hpaji pandung de, yak hkak ai mahkrun kata hta, mahkrun kaja ni kaning rai nga nga ngu hpe, ninghtoi jahtoi dat ya let, anhte ramma ni hpaji pandung de e, jut mi kaw sha pyi shanhte hpe e, lam madun dat ai lam rai u ga, n-gun jaw ai lam, jahpra ai lam rai u ga, madung gaw ramma ni a hpaji hkrun lam kaw e, jut mi kaw na pyi madi shadaw ningmu jahpaw ai lam, taksu hpe lakang ningkam sa wa lam hta e shachyen dat ya lam rai u ga, yaw shada let anhte ndai taksu shachyen hte hpaji ningmu jahpaw lamang hpe galaw lam rai ga ai. Hpawng lamang hta buga kata na ramma ni, hpyen yen dabang nkau na ramma ni, kanu kawa ni hte sara sara num ni sa du shang lawm ai hte, NUG hpaji dap ningtau hkringmang, sara num kaba Maran Jat Htoi Pan hku nna, NUG a hpaji masing hte ramma ni a hpaji hkrun lam ngu ai ga baw woi hkaja ai rai nna, hpawng lamang hta mung shawa marai 70 daram sa du shang lawm ai lam chye lu ai.